La conexión del ser humano con la naturaleza. En un mundo cada vez más tecnológico y urbanizado, es fácil perder el contacto con la naturaleza que nos rodea. Sin embargo, mantener una conexión saludable con la naturaleza es fundamental para nuestro bienestar emocional, físico y espiritual. Hay muchas formas de establecer una conexión con la naturaleza, desde actividades al aire libre como caminar, correr o hacer senderismo, hasta actividades más tranquilas como meditar o simplemente sentarse y disfrutar del paisaje. Además de ser una forma de aliviar el estrés y mejorar la salud mental, la conexión con la naturaleza también puede mejorar nuestra perspectiva y darnos una sensación de propósito y significado en la vida. No importa cómo decidas conectarte con la naturaleza, lo importante es tomar el tiempo para hacerlo. Dedica algún tiempo cada día para estar en contacto con la naturaleza y verás cómo esta conexión te ayuda a sentirte más feliz, relajado y en paz contigo mismo. Esperamos que te haya sido de ayuda en tu camino hacia una vida más feliz y saludable.